I Wayan Widya ngorahang sajarah Ida Batara di Taman Limut. Ida Pedanda ka Bali, ngiring Banesha telahe putra papat. Papat, putrané papat. Dané paling duur di Kemenuh. Dané Madénan di Kriya Sati nu aba. Dané Nyomanan di Pulaki. Dané pinih alit ini di Taman Dalima mayoga. Nah, Ida paling sakti, yén Ida ngatepang akasa jaha pretiwi nyidang, raka-rakané sing, kéto. Begitu, bapa Banesha, mai undang batu mai jangai bukit, kéto to. Boh maan bang batu, batu gedé-gedé. Tuné sik kangin ngisi batu bangkal-bangkalan né papat. Boh sang kéto, ben dong ulang batu, tuné di menté kéto. Ben mentu, jeg belut, ana pangangon bébék jaha dua, ngaba ya bébék 50 dong telahe. Bangkal-bangkalan ya utuh jaha dua, magending. Bukit bong, batu majalan, bukit bong, batu majalan. Kéto batu, anu, kapireng ban Ida, boh, lega cai. Gending ante panukayan manira, pastu bébék cai pang dadi belibis. Unang ka 50 makeber, dadi belibis. Tu mara ada belibis. Oh, kéto. Ngeling ya. Ngeling, ping ngeling, anun ya makeber lu. Kéto.